Bismillahirrahmanirrahim. Masih membahas tentang hakikat akal dan bagian-bagiannya. Pada waktu kemarin, minggu kemarin kita membahas yang halaman 100 ini, bahwa akal itu adalah yang pertama yang membedakan antara manusia dengan hewan. Kan ngoten nggih. Yang pertama. Nah, malam hari ini yang kedua, asani utawi kang kaping pindhone makna akal. Iya, ya utawi akal iku ala ulumu pira-pira ilmu allati kang takhruju metu apa ulum ilal wujudi marang wujude fi dzati tifli ing dalem dzate bocah al mumayyizi kang wis pinter bijawazil jaizati kang kelawan wenange pira-pira perkara kang menang wastihalatil mustahilati lan muhale pira-pira perkara kang muhal kal ilmi kaya ngaweruhi bi annal isnaini kelawan setuhune loro iku aksaru luwe akeh minal wahidi tinimbang saking siji wa anna sakhsa lan setuhune awak-awakan siji iku layakunu ora ana apa sapa sakhs fi makana ini iku tetep ing dalem panggonan loro fi waktin ing dalem waktu ing dalem mangsa wahidin kang siji huwa utawi makna kang kaping pindho iki mau iku anahu kang ngrusakake hu ing alati sapa ba'dul mutakallimin setengahe pira-pira ahli ilmu kalam haitsu qala krana dawuh krana berpendapat sapa ba'dul mutakallimin fi haddil akli ing dalem pelanggerane akal innahu setuhune akal iku ba'dul ulum setengahe pira-pira ilmu abdaru riyati kang bangsa darurat kal ilmi kaya ngaweruhi bijawazil jaizati lawan wenangi pira-pira perkara kang menang wastihalatil mustahilati lan muhale pira-pira perkara kang muhal bahwa utawi kaul aidon kaul ba'dul mutakallimin tadi aidon kelawan malih iku sahihun bener fi nafsihi ing dalam awak dhewe kaul. Jadi saya jelaskan sedikit bahwasannya yang namanya akal kan ada beberapa pendapat tentang definisi akal. Yang pertama, akal itu adalah yang membedakan manusia dengan hewan. Yang kedua, yang namanya akal itu adalah sesuatu yang wujud, yang tumbuh, yang berkembang di dalam diri seseorang yang sudah mulai dewasa. Seperti kalau kita lihat antara anak kecil dengan orang dewasa, itu kan berakalnya berbeda. Contoh yang lain itu adalah mustahilnya satu orang berada di dua tempat. Nah, itu mustahil. Pengetahuan tentang kemustahilan bahwasannya satu orang tidak bisa menjadi dua itu yang dinamakan akal. Di anna hadhil ulum karena krana setuhune iki pira-pira ilmu iku maujudatun wujud watas miyatuha utawi oleh ngarani hadhil ulum aklan ing akal dhahirun iku pertelo wa innamal fasidu
Anging pamestine utawi kang rusak angtung kira iku yen to ngingkari sira tilkal ghorizata ing mengkono-mengkono watek. Wa yuqalu lan den ucapake apa la maujuda ucapan la maujuda illa hadhil ulum kejaba iki pira-pira ilmu. Iki pendapatnya sebagian ahli mutakalimin. Sebagian ahli mutakalimin itu mereka berpendapat tentang hal yang mungkin dan yang tidak mungkin. Pengetahuan itu adalah pemahaman bisa menjadi jelas dengan akal. Namun yang buruk adalah jika seseorang menyangkal dorongan ini dan dikatakan bahwa tidak ada pengetahuan kecuali pengetahuan itu sendiri. Mutakalimin ini pendapatnya angel. Intinya pendapat yang kedua ini yang namanya akal itu adalah yang membedakan orang anak kecil dengan orang dewasa. Salah satu contohnya adalah ketidakmungkinan seseorang itu berada di tempat yang sama, berada di dua tempat yang sama, di waktu yang sama. Nah, Pak, sekarang ada dunia maya, dunia metaverse. Sehingga ya, tapi kan itu kan ya metaverse-nya apa itu? Namanya avatarnya kan gitu. Bukan orangnya itu sendiri. Pendapat yang ketiga asarisu utawi kang kaping telu dari makna-makna akal iku ulumun pira-pira ilmu tustafadu kang den alap faedah apa ilmu minat taja rubi saking penjajal atau pengalaman bimajaril akhwal kelawan lumakune pira-pira tingkah fa innaman mongko sedune wong hanakat kang ngikat hu ing man apa at-tajarubu pengalaman wahadzabathu lan ambersihake hu ing man apa al-madzahibu pira-pira panemu yuqalu iku den ucapake apa innahu setuhune man iku akilun wong kang berakal fil adati ing dalem pengadatane. Waman lan utawi wong layat tasifu ora persifatan sapa man bihadi sifat kelawan iki sifat payukalu mongko den ucapake apa innahu setune man iku gobiyun wong kang geblek gobiyun wong kang geblek gomrun tur bodho jahilun tegese bodho. Bahada mongko utawi iki salis pendapat yang ketiga naun iku werna akharu kang weneh minal ulumi kang tetep saking pira-pira ilmu yusama kang den arani naun akhar kang den arani apa naun akhar aklan ing akal. Jadi pendapat yang ketiga ini adalah yang contohnya yang membedakan antara orang yang normal dengan orang yang bodoh. Yang pertama tadi yang dinamakan akal itu adalah pembeda antara hewan dengan manusia. Pembeda antara anak kecil dengan orang dewasa. Tapi kan akan dijawab gini, wong dewasa kan juga ada yang koyok cacilik. Nah, makanya ini yang ketiga pendapatnya. Bahasanya adalah orang yang berakal itu adalah ya, yang bukan bodoh, yang kayak orang kan ada tuh orang-orang besar umurnya tetapi dia bodoh. Makanya diantaranya nuwun sewu tunagrahita yang IQ-nya cilik-cilik niku. Iku nek mboten salah itu sekolah ini nek nang Berbah itu Sanggerahan ya Pak. Krikilan ya itu. Krikilan ngidul
etan dalan. Nah, cara ngajarnya itu paling sabar sedunia yang ngajari orang-orang kayak gitu. Harus sabar. Sekarang diulang bismillah, sesuk lali, ya bismillah maneh, diulang maneh gitu terus. Intinya seperti anak kecil, tetapi kalau anak kecil itu kan bagaikan mengukir di atas batu. Sulit tapi akan keinget. Nah, kalau tunagrahita ini enggak. Di atas angin. Angel. Angel. Tetapi yang penting sebagai penilaian itu kan bukan hasilnya ya, pokoknya usaha. Dan suka dukanya orang-orang yang jadi guru maupun mempunyai keluarga seperti itu luar biasa. Nah, bagaimana pendapat yang keempat? Ar-Rabi'u tawi kang kaping papat antan tak an tan tahiyah iku yen to tumeka apa kuwatu tilkal gharizah apa kekuatane mengkono-mengkono watek ila ayya rifa marang yen to ngawruhi sapa wong awa kibal umuri ing pungkasane umur. Pungkasane umur itu akibat perbuatan. Yang keempat itu adalah kekuatan yang menjadi watak sehingga mengetahui akibat-akibat dari perbuatan. Wayak ma asyahwata lan nyegah sapa wong asyahwata ing syahwat ad-da'iyata kang narik ilal ladzati maring enak-enak al-ajilati kang rikat ilange. Wayak haro lan ngalahake sapa wong ha ing syahwat. Jadi orang berakal itu adalah orang yang tahu akibat dari perbuatannya, oleh karenanya dia menghindarinya. Di antaranya adalah enak-enakan atau syahwat itu. Fa idza hasolat mongko tatkalane wis hasil apa hadhil quwwatu iki kekuatan sumia mongko den arani sapa hibuha wong kang duweni hadhil quwwah diarani akidan ing wong kang anduweni akal. Jadi kalau orang mampu tahu akibat lalu mampu mencegah dirinya agar tidak merugikan akibatnya, itulah yang berakal. Maka akan jadi sebuah satu hal yang plek dengan yang kita bahas minggu-minggu kemarin. Akal itu kalau menurut Al-Quran dan hadis adalah orang-orang yang takut kepada Allah. Kan ngoten toh. Nah, kalau ini tadi yang keempat disebutkan yang namanya akibat-akibat itu tahu lalu menghindarinya, mengambil yang untung. Akibat yang terpaling halus itu adalah akibat dari perbuatan, pikiran, sikap kita, pengeroso kita. Pengeroso itu contoh, ngeroso sombong, ngeroso. Nah, dan seterusnya. Maka tahu akibatnya kalau sombong begini, nah, maka dia hindari dengan kekuatan yang menjadi watak tadi itu. Maka dialah orang yang disebut berakal. Orang seperti itu ngakilan wong kang anduweni akal min haisu saking sekirane inna ikdamahu setuhuni oleh ngelakoni wong wa ihjamahu lan oleh nyegah wong bihasabima iku tetep kelawan kira-kirane barang ya tadi kang natrapi hi ing ma apa an-nadharu angen-angen fil awaqibi ing dalem pira-pira pungkasane perkara la bi hukmi syahwat ora kelawan hukumi syahwat al ajilati kang rikat ilangi wa hadhihi utawi iki kuat aidon kalimale min khawasil insan setengah saking perkara kang tertentu ne marang manungsa allati kang biha kelawan allati yatamayyazu dadi beda sapa manungsa ansa iril hayawan saking sekerine
hayawan. Titik dulu nggih. Jadi kalau saya memperhatikan, sekarang itu kan banyak video yang betul-betul rekaman. Rekaman dari kejadian sesungguhnya. Saya itu kalau melihat umpamanya video-video pendek ada ayam, kucing, anjing, yang terakhir tadi itu saya lihat itu kera. Ya, kera kalau makan bagaimana, lalu kemudian ayam bagaimana, dan seterusnya. Memang seakan-akan memang bagi mereka yang namanya makan itu kan nomor satu. Gak ono pertimbangannya, wis pokoknya mangan. Apa wae dipangan gitu. Ya, yang penting itu memang makanan mereka gitu. Nek menungso kan beda, yang berakal kan sampai tanya, halal apa haram? Gitu kan. Nah, itulah perbedaan yang cetha sehingga yatamayyazu an sairil hayawan dadi beda antara menungso lan sekeri-keri ini hayawan. Fal awalu mongko utawi kang awal huwa ya awal iku al asu dasar was sanhu lan pokok wal man ba'u lan sumber. Wasani utawi kang kaping pindho wa ya sani iku huwa ya sani iku al far'u cabang al akrobu kang parek ilaihi mareng awal. Wasalisu utawi kang kaping telu huwa ya salis iku al far'u cabang al awalu kang awal. Wasani lan kang kaping pindho id bi kuatil gharizati krono kelawan kekuatan watek wal ulumi an pira-pira ilmu ad-daruriyati kang bangsa daruri tustafadu den alap apa ulumut tajarubi faedahe apa pira-pira ilmu tajribah warobi utawi kang kaping papat wa as-samratul akhirah ya wa ya papat iku samratul akhirah buahe kang akhir. Tadi itu yang awal disebut dasar dan pokok, yang kedua disebut cabang, yang ketiga disebut cabang awal, wasani, yang kedua juga disebut kuwatul ghorizah, wal ulum daruriyah. Nah, yang keempat itu disebut samaratul akhirah atau buahnya yang akhir. Wahya utawi samaratul akhirah iku al-ghayah tujuan al-quswa kang adoh. Fal awalani mengko utawi awal karone ya ini yang dituju dari berakal itu maksudnya adalah yang keempat itu tadi. Tetapi keempat itu pun bisa menjadi keempat yang seperti itu kan juga membutuhkan definisi-definisi sebelumnya seperti definisi yang bahwa akal itu adalah pembeda dengan hewan, bedanya anak kecil dan orang besar, bedanya orang besar yang punya akal dan tidak punya akal ya. Yang keempat itu adalah al-ghayatul quswa, yaitu tujuan yang notok, yang jauh. Tujuan yang jauh niku diantaranya ya akhirat itu kan tujuan yang jauh. Tujuan yang utama, yang paling jauh. Kalau awalani mengko utawi kang awal karone bitabai iku hasil kelawan watek wal akhirani utawi kang akhir loro bil iktisabi iku hasil kelawan kelawan upaya gitu. Yang tadi definisi akal yang pertama dan yang kedua itu adalah watek bawaan. Sedangkan dua yang ketiga dan yang keempat itu adalah ada iktisabnya, ada usahanya untuk menjadi seperti itu. Contoh, walaupun bukan berdasarkan IQ, berdasarkan kecerdasan, orang itu kan ada, walaupun normal, tetapi ya ora pinter-pinter kan ya tante. Artinya
harus ada upaya untuk menjadi berakal, menjadi pintar. Walidzalika lan krana arai mengkono kaunul akli ghoriziyan wa mustafadan. Karena dua yang pertama adalah patek, yang kedua itu adalah diiktisab atau diupayakan. Qala dawu sapa Aliyu, sahabat Ali karramallahu wajhah, muga-muga mulyakaken sapa Allah wajahu ing wajahe Sayyidina Ali. Ra'aitul aqlaini famadbu'un wa masmu'u. Ra'aitu nemu ingsun al aqla ing akal aqlaini ingkang ana werna loro. Famadbu'un mengko ana kalane akal gawan, wa masmu'un gawane tabiah gawane watek, lan akal gawane perkara kang den rungu-rungu. Wala yang fa'u masmu'u lan ora manfaati wala yang fa'ulan ora manfaati apa masmu'u akal gawan perkara kang dirungu. Ida lam yaku tatkalane ora ana apa matbu'u akal tabiat, akal bawaan. Kama la tangfa'u kaya yen to ora manfaati apa asyamsu srengenge wadau'ul aini hale utawi padange mripat mamnu'u iku den cegah. Jadi tidak bermanfaat, wala yang fa'u masmu'u, dan sesuatu yang diusahakan itu tidak bermanfaat idza lam yaku matbu tatkalane ora ana apa akal tabiah kama la tangfa'u samsu. Jadi hasil upaya untuk menjadikan diri berkembang menjadi lebih baik, lebih berakal, itu tidak bermanfaat kalau tidak meresep. Contoh, kita belajar untuk ikhlas. Tapi kalau belajarnya sekali, gak dilakoni maneh, gak dipikirke, gak diusahani, maka itu tidak menjadi meresep menjadi watak. Contoh, orang belajar renang sekali, 2 kali. Karena ora iso, wis sesuk kapok. Wis ora bisa renang-renangan. Nah, itu tidak menjadi skill. Nah, kalau yang disebut di sini, kalau akal yang ikhtisab atau diusahakan, dipelajari, dialami, kalau tidak sampai meneresep maka dia sia-sia, tidak manfaat. Nek oleh cobaan sithik wae guling, kan gitu. Pokoknya aku benar-benar menghindari yang haram, umpamanya begitu ya. Tapi nggak dilatih. Karena nggak dilatih begitu, wah lumayan. Piro? 5 juta ya? Lumayan. Oh 5 juta sih kuat. 50 juta wis mulai kedeng. Piye. 100 juta. Oh gini pas masa-masa kampanye akeh gitu sampean. Sakmono. Ya nek sampean ya 50.000 paling. Saya tidak akan menyebut nama. Tapi ini yang cerita langsung. Aku digawake duit rong tas. Tas gede ono lambane. Godaane sampai sakmono. Rong tas. Malah cerita nang jero omah iki kan. Jenengan harus tahu ketemu. Rong tas. Aku yo kira-kira nek tak hitung iku kepingin bae. Aku wis tak tolak ngono wae. Jane ya rada abot iki. 1 miliar paling. 100.000 sakmene kan 10 juta toh. Nek rong tas 10 juta.
juta ping 10 sakmene. Nah aku mikir ojo-ojo 5 miliar iku ya. Pas ya. Itu sulit karena sudah abu-abu. Kan dikai duit. Gak nyolong. Abu-abu toh. Yang main rasa. Dasak rasa. Rasa iki patut tok ora. Jajane gak ono wong ngekei duit sakmene kae tanpa pamrih. Tepat. Ya, saya sudah pernah nolak. Saya loh nolak. Tapi saya ketahu. Ya pas pemilu mungkin 2 pemilu yang lalu, bukan pemilu 5 tahun yang kemarin, 10 tahun yang lalu saya itu nolak. Aplek wong waduh aplek wae sak kresek. Karo gambar. Aku sama jenengan kok ora rene nggawa duit iki. Aku arep nyoblos dhek. Berhubung jenengan nggawa rene nggawa duit gak sida tak coblos. Boleh deh. Oh, saya ketahu. Enak nek nolak. Nah, itu mau lho 2 miliar apa 5 miliar iku. Siap tuku Pajero piro iku? 5 miliar ya. Pajero regane piro? Itu perlu latihan. Tidak bisa langsung. Di antara cara latihannya niku, nuwun sewu nggih. Paham enak, krasa enak. Sik ono ora usah embu. Wis tak ya siku. Di antara latihannya orang-orang begitu. Ada lagi orang yang latihannya itu maem itu ya secentong nasinya. Lauk ya satu. Meskipun umpamanya disuguhi lauk berami sakmene pokoke siji. Centonge gede pokoke siji. Nek giliran oleh centong cilik ya titik. Kayak siji. Niku latihan-latihan. Termasuk kemudian puasa. Puasa Ramadan niku latihan. Dilatih malih kali mutih, dikali ngebleng di kalau latihan banyak ngoten nggih malah akan menjadi itu neresep menjadi watak itu tadi, menjadi matbu gitu. Tidak hanya masmu sesuatu yang hanya didengar tetapi matbu menjadi diwatakkan, dicetak. Berikutnya wal awalu utawi kang awal huwa ya awal iku al muradu kang den karepake bi kaulihi lawan dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma khalaqa ora andadekake sapa Allahu Allah azza wa jalla khalqan ing makhluk akrama kang luwih mulya alaihi ing dalem ngersani Allah minal akli katimbang saking akal yang watak itu, yang watak tabii itu adalah sebagaimana berkesesuaian dengan dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma khalaqallahu azza wa jalla khalqan akrama alaihi minal akli. Bahwasannya Allah tidak menjadikan makhluk yang lebih mulia daripada akal. Sampai-sampai gini, kalau dirasakan lah atau kita pikirkan, ternyata orang itu bisa dikenai kewajiban menghamba kepada Allah itu nek akale lengkap. Nah niku berarti kan mulia toh. Ora dadi kawula, ora dianggap gugur kekawuloannya, kehambaannya saat dia itu akalnya mboten. Contoh pas turu. Wal akhiru utawi kang akhir berarti al masmu al muradu bi qauli sallallahu alaihi wasallam. Al matbu ida taqarraba tatkalane peparek sapa annasu menungso bi abwa bil birri lawan pira-pira lawange kebagusan.
wal a'mali lan pira-pira amal as-sholihati kang bagus. Fataqarrab mengko mareka sira anta ya sira bi aklika kelawan akal sira. Jadi kalau engkau menghendaki taqarrub ilallah, maka berkehendaklah taqarraban nasu. Manusia, mohon maaf ada kesalahan pemahaman. Manusia itu banyak yang taqarrub kepada Allah dengan melakukan kebaikan dan melakukan amal soleh. Nah, nah ini nasihatnya Rasulullah, engkau bertaqarrublah dengan menggunakan akalmu. Maksudnya pripun? Pernah dengar cerita tentang taubatnya orang yang sudah membunuh 99 orang, ingin taubat, kemudian pergi ke ahli ibadah. Kula ingin taubat, pun mateni 99 karo pun elek-elek kabeh kula lakoni. Tidak ada pintu tobat untukmu. Pateni sisan dadi. Kemudian dia pergi ke ahli ulama atau ahli ilmu. Maka ahli ilmu yang jawab, ya tobat ora apa-apa. Wis sapa sing ngarangi awakmu tobat? Tobat ya nang pangeran beres. Tobat. Terus hijrahlah gitu. Dari tempat lingkunganmu ke lingkungannya yang baru. Waktu jalan meninggal toh. Jadi rebutan malah nekat. Nah, yang pertama tadi yang mengatakan gak ada pintu tobat untukmu siapa? Ahli ibadah. Yang ya tobat saja. Siapa yang menghalangimu dari tobat? Itu ulama. Paham lah berarti. Nah, kata korob anta bi'aklika. Tidak hanya sekedar ngamal akeh. Maka saya lupa tempatnya di mana, apa Ihya, apa Al-Hikam, bahwasannya yang paling tinggi nilai dalam penghambaan kepada Allah itu adalah kemakrifatan. Gitu. Nah, saya yang ingat itu ada di kitab Sajaratul Ma'rifat. Wa al-muradu utawi akhir wa huwa lan utawi akhir iku al-muradu kang den karepake bikauli kelawan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li Abi Darda marang Abi Darda radhiyallahu an. Ijtad akhlak. Ini dawuh Rasulullah kepada Abu Darda. Ijtad nambah ono sapa sira mundak ono. Jawa sing pas to iki. Mundakake sapa sira aklan. Nah, ijtad mundakake sira apane aklan mira tazdad moko tambah sira mirrabbika saking pangeran nira apane kurban parke. Tambahlah akal, kau akan bertambah dekat kepada Allah. Ini makrifatnya tadi. Ya, kalau dijelaskan sedikit, saya mung sidik memang jelas ke angel nih. Jadi kalau seseorang itu bertambah halus berpikirnya, bertambah dalam berpikirnya, maka dia akan mendapati bahwasannya dirinya tak patut untuk menagih pahala, untuk menagih surga, untuk menagih tambahan. Barang siapa bersyukur akan dapat. Kayak gitu-gitu nggak patut. Gitu. Itu kan kalau dipikirkan lebih dalam toh. Dan saat lebih dalam lagi, maka tidak patut seseorang itu menyebut dirinya
berprestasi dengan berbagai macam. Oh, aku wis mulang akeh, aku wis ngamal akeh dan seterusnya lah. Padahal nyatane ngono lho, Pak. Nyatane bener. Nyatane ya wis mulang, nyatane ya wis ngamal, nyatane ya salat wengi, nyatane iku ora kemudian nyebut aku wis salat wengi. Niki halus malih lho, Pak. Napa sing dadi kemudian alhamdulillah aku wis ditulung, dikasih hidayah Allah sehingga bisa melakukan ini. Lebih halus lagi tuh. Nah, nek ditanya lagi, dipikir lagi, ucapan apa tenane? Nah, kan ngoten. Niku terus kalau dikejar. Sehingga yang namanya kejujuran terhadap diri sendiri niku sangat penting. Oleh karenanya saya itu terakhir memberikan satu pernyataan seperti ini. Wallahu a'lam, mudah-mudahan saat ada mahasiswa tanya. Jadi kemarin saya itu ngisi PNDI itu, penanaman nilai dasar Islam di mahasiswa baru UI. Di adat materi tentang ibadah, menerangkan sholat, ya, termasuk khusyuk. Kemudian yang menjadi pertanyaan, wani bocah ya tanya, kenapa Bapak sudah khusyuk? Saya menjawabnya begini, bahwasanya khusyuk itu tiap orang itu khusyuk sesuai dengan tingkat spiritualnya. Kalau mau dirubah tingkat kemakrifatannya sebetulnya. Kok bisa begitu? Iya, bocah cilik itu ya iso khusyuk, ngerasa khusyuk. Nggih lho, ngeten lho. Ono cah cilik kuwi ono sing ngerasa ya ora khusyuk, aku ora khusyuk, tapi ono sing ngerasa khusyuk. Tapi kok bertambah, ya khusyuk. Ya sesuai dengan tingkatnya masing-masing. Tapi orang yang khusyuk yang paling dalam, ya khusyuk. Khusyuk sesuai dengan perkembangan tingkat kemarifatan. Nah, terkandung niku wau di antaranya dia berupaya, berikhtiar itu memahami tentang kejujuran dirinya yang tersembunyi ini kalau yang paling penting. Dan jadi aku lakoni sholat wajib sholat itu kan apa sih? Ya kan sebagai hamba Allah setiap saat ono sing sunah ya dilakoni. Apik ta niku nggih. Ya harus tenane gitu, harus tenane dicari di dalam itu. Apa jajane pengen rezeki ini lancar terus? Iku kudu dideleki. Apakah masih ada itu? Maka kalau kita menambah akal, semakin halus menilai diri kita dan kemudian menyingkrih, membersihkan kemerentak yang jelek itu, insya Allah akan semakin halus. Nah, mudahnya ilustrasi, kalau orang itu mau membersihkan kaca cermin, sing kebuak kotoran, kan enak loh Pak. Wah, kayak kotoran ini. Siir, gue tobat, gue istighfar. Nah, tapi untuk mengkilapkannya lebih lanjut, itu kan mungkin masih ada debu tersisa yang sedikit-sedikit. Semakin bersih, maka akan semakin memantulkan cahaya keimanan, cahaya ketuhanan. Nah, gini wow kejujuran ditambah akalnya ini untuk semakin digunakan semakin mendalam. Faqala bi abi mongko matur sapa Abu Darda. Bi abi anta wa ummi. Niki kelawan bapak kula anta lan panjenengan wa ummi lan ummi. Wa kaifali lan kepriye iku li kedue ingsun bidarika kelawan
ngundhakake akal niku. Lalu bagaimanakah cara meningkatkan akal itu? Ini tadi mati lampu. Nah, kita arep golek nang PowerPoint ini urung tutup. Faqala maka matur sapa Abu Darda, bi abi iku tebusan kelawan bapak kula, anta utawi panjenengan, wa umi lan ibu kula, wa kaifa lan kepriye li iku tetep kedue ingsun bidzalika utawi ikhtiar ngundhakake akal. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, ijtanib ngedono sapa sira makarimullah ing pira-pira perkara kang den haramake Allah taala. Wa addi lan nekani lan nekaake sira faraidullah ing pira-pira fardune Allah taala subhanahu maha suci Allah. Takun mongko ana sapa sira iku akilan wong kang urip akale. Wa'mal lan ngamala sapa sira bisolihati kelawan pira-pira perkara kang bagus minal a'mali saking pira-pira akal, saking pira-pira amal. Tazidat mongko tambah sira fi ajilid dunya ing dalem rikate dunia, tambah rifatan apane kaluhurane, karomatan langan kemuliaane, watanal lan merkoleh sapa sira fi ajili ing dalem alam akhir, mun fi ajilil uqbah ing dalem akhire pungkasan biha kelawan karomah mir rabbika kelawan akmalus sholihat mir rabbika saking pangeranira azza wa jalla, merkoleh al qurba ing parek wal izzah lan kamulyan. Dengan apa? Ini pertanyaannya Abu Darda. Dengan apa saya meningkatkan akal? Kita dengan menjauhi larangan Allah. Yang pertama nih, menjauhi larangan Allah. Mengapa kok menjauhi larangan Allah niku yang pertama? Karena begitu orang menjauhi larangan Allah, ini sebetulnya dia sudah baik nih. Yang kedua, kemudian mendatangi fardu-fardu dari Allah. Kemudian beramal yang soleh, maka dengan seperti itu orang akan bertambah keluhurannya, kemuliaannya. Dan berikutnya wa'an Sa'id bin Musayyab lan den ceritaake saking Sa'id bin Musayyab anna Umaro ceritane anna Umaro setune Umar wa Ubay bin Ka'ab lan Ubay bin Ka'ab wa Abu Hurairah lan Abu Hurairah radhiyallahu anhum, muga-muga ngridani sapa Allah anhum saking Sa'id bin Musayyab, Umar wa Ubay. Dakhalu iku padha sowan ala dakhalu padha sowan sapa Ubay bin Ka'ab wa Abu Hurairah wa Umar. Jadi yang sowan iki 3 sahabat. Sahabat Umar, sahabat Ubay dan sahabat Abu Hurairah. Dakhalu padha sowan sapa 3 orang tadi Rasulillah ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu mongko padha matur siapa para sahabat tadi, ya Rasulullah, du Rasulullah, man iku sapane wong a'lamun nas utawi luwe alim-alime menungso. Faqala
Mongko dawuh sapa sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-aqilu wong kang berakal. Orang yang paling pintar adalah orang yang berakal. Qalu padha matur sapa tiga sahabat tadi. Paman mongko iku sapane wong batu A'badun nas utawi luwe ibadahe menungso. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al aqilu wong kang duweni wong akal. Qalu padha matur sapa tiga sahabat. Paman mongko iku sapane wong afdalun nas utawane menungso. Qala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al aqilu iku wong kang berakal. Qalu padha matur sapa sahabat telu. Alaisal aqilu ana ta ora ana sapa wong kang duweni akal. Iku man wong tamat kang sampurna apa muru atuhu muru ae wong wadhaharat lan pertelo apa fasohatuhu trampile wong wajadat lan lumo apa kafuhu api-apike wong wa adumat lan agung apa manzilatuhu kedudukane wong. Faqala mengko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa in kullu dzalik lan setuhune utawi saben-saben mengkono lama mata'u iku nyekti kesenengan dunia, kesenengan urip dunia, wal akhiratu lan akhirat inda rabbika ing dalam ngersane pangeran nira lil muttaqina iku tetep keduwe wong kang muttaqin kabeh. Innal aqila setuhune wong kang berakal. Huwa ya al aqil iku al muttaqi wong kang wedi. Fa ing kana senajan ana sapa al muttaqi fit dunya ing dalem dunya ana iku khasisan asor zalilan turino. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadisin akhar. Intinya bahwasannya tadi itu saat ditanya Rasulullah siapakah orang yang paling pintar, Rasulullah menjawab orang yang berakal. Siapakah orang yang paling disebut ahli ibadah? Jawabannya orang yang berakal. Siapa yang manusia yang paling utama? Jawabannya orang yang berakal. Karena dari berakal itulah akan tumbuh muru'ah, akan tumbuh fasoha, akan tumbuh kedudukan mulianya indallah, walau dan akan menjadi orang yang muttaqi. Untuk malam hari ini cukup nggih. Insyaallah minggu depan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadisin akhar. Untuk malam hari ini kita akhiri dengan membaca doa bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaghfiruka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya 'inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Matur nuwun, mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.